PTV, Telebisyon ng Bayan. Your Excellencies, ladies and gentlemen, Government House is very honored today to have His Excellency Rodrigo Roa Duterte, President of the Republic of the Philippines, and His Excellency General Prayuth Prime Minister of the Kingdom of Thailand, as chairpersons to the signing ceremony. We begin with the signing of an agreement for cooperation in the field of science and technology between the Government of the Kingdom of Thailand and the Government of the Republic of the Philippines. This agreement will be signed by Her Excellency Dr. Achaka Sibunryang, Minister of Science and Technology, and Secretary Fortunato Della Peña, Secretary of the Department of Science and Technology. May I invite Your Excellencies to the signing table. Thank you. Hello. Thank you, Your Excellencies. We continue with the implementing program for Tourism Cooperation 2017 to 2022 between the Department of Tourism of the Republic of the Philippines and the Ministry of Tourism and Sports of the Kingdom of Thailand. This will be signed by Her Excellency Mrs. Gopkan Watanawarangkoon, Minister of Tourism and Sports, and Secretary Wanda Korosong Teo, Secretary of the Department of Tourism. May I invite Your Excellency to the signing table. Thank you.
Thank you, Your Excellencies. We now move on to the implementing arrangement on specific areas of cooperation between the Department of Livestock Development of the Ministry of Agriculture and Cooperatives of the Kingdom of Thailand and the Philippine Carabao Center of the Department of Agriculture of the Republic of the Philippines on swamp and dairy buffalo production. This implement arrangement will be signed by Mr. Apai Sutisang, Director General of Livestock Development, Ministry of Agriculture and Cooperatives, and Executive Director Arnel Del Barrio of the Philippines. May I invite Your Excellency to the signing table. Thank you. I now have the honor to invite Your Excellency to offer a toast to celebrate the long-lasting friendship between Thailand and Philippines. Thank you. The signing ceremony is now complete. May I invite Your Excellencies to the podium for the press conference. Thank you.สวัสดีครับวันนี้ผมและท่านประธานาธิบดีดูเตเต้ก็มีความพึงพอใจมากกับความสำเร็จของการพูดคุยปรึกษาหารือกันจากในการเยือนไทยอย่างเป็นทางการของท่านประธานาธิบดีในวันนี้นะครับสำหรับการเยือนไทยอย่างเป็นทางการครั้งนี้นั้นเป็นการเยือนครั้งแรกหลังจากที่ท่านประธานาธิบดีดูเตเต้ได้รับตำแหน่งนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อวันที่9 พฤศจิกายน 2519 ที่ผ่านมาท่านประธานาธิบดีก็ได้เดินทางมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับในการถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับโอกาสนี้ท่านก็ได้แสดงความยินดีในโอกาสที่ก้าวขึ้นการขึ้นทรงราชย์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิรลงกรณ์บดินทรเทพพยาวรางกูลผมในนามของรัฐบาลและเป็นชาวไทยก็ได้กล่าวขอบคุณในไมตรีจิตนะครับของท่านประธานาธิบดีรัฐบาลและประชาชนชาวฟิลิปปินส์ทุกคนนะครับเรามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมาในทุกด้านยาวนานมากกว่า 68 ปี เราทั้งสองนั้นก็ยืนยันจะร่วมมือซึ่งกันและกันนะครับส่งเสริมความร่วมมือความเชื่อมโยงของสองประเทศในรอบด้านนะครับเพื่อจะสร้างความเข้มแข็งให้แก่ประชาคมอาเซียนและภูมิภาคด้วยวันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีที่ไทยและฟิลิปปินส์ได้ลงนามในความตกลง3 ฉบับด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการท่องเที่ยวและการเกษตรซึ่งเรามีศักยภาพนะครับด้วยกันทั้ง2 ประเทศอีกทั้งก็ได้มีการหารือใน4 ประเด็นที่สำคัญก็คือ1คือเรื่องความร่วมมือด้านเศรษฐกิจโดยผมได้เรียนท่านประธานาธิบดีเกี่ยวกับการไปรูปประเทศไทยภายใต้แผนยุทธศาสตร์ 20 ปีและนโยบาย Thailand 4.0 เพื่อเดียวกันท่านประธานาธิบดีก็ได้ให้ผมทราบเกี่ยวกับแผนพัฒนาฟิลิปปินส์ปี 2017 ถึง 2012
เพื่อส่งเสริมการเติบโตอย่างครอบคลุมและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจบนพื้นฐานของความรู้นะครับทั้งนี้เราเห็นชอบที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนในโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกของไทยหรือ EEC นะครับและเขตเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมการลงทุนระหว่างกันเห็นพ้องต้องกันว่าไทยและฟิลิปปินส์มีศักยภาพที่ขยายมูลค่าการค้าการลงทุนระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้นผ่านคณะกรรมการร่วมด้านการค้า JTC ในเรื่องการบริการดิจิทัลคอนเทนต์การเกษตรวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมตลอดจนการลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษของทั้งสองประเทศและผมก็ยินดีกับฟิลิปปินส์ในการที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมคณะกรรมการร่วมด้านการค้าครั้งแรกในปีนี้ทั้งสองประเทศยังยินดีกับการต่ออายุความตกลงว่าโดยการซื้อขายข้าวเมื่อที่31ธันวาคม2559ถึง31ธันวาคม2561นะครับซึ่งจะช่วยส่งเสริมความร่วมมือด้านความมั่นคงทางอาหารและเห็นชอบที่จะเพิ่มความร่วมมือด้านชลประทานปศุสัตว์และประมงรวมทั้งการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศภูมิศาสตร์เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างยั่งยืนในเรื่องการท่องเที่ยวไทยและฟิลิปปินส์มีจุดเด่นด้านการท่องเที่ยวทั้งสองประเทศเห็นชอบที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวทางเรือชายฝั่งเรือสำราญนะครับแล้วก็การเชื่อมโยงทางอากาศระหว่างแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของทั้งสองประเทศให้ได้เพื่อเพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้นทั้งสองข้างนะครับด้านความรู้ด้านพลังงานเห็นชอบเพิ่มพูนความร่วมมือและการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านพลังงานทดแทนอาทิเช่นเอทานอลไบโอดีเซลและพลังงานใต้พิภพเรื่องการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเห็นพ้องว่าเป็นปัจจัยสำคัญต่อการพัฒนาประเทศยินดีที่จะมีความร่วมมือระหว่างการด้านวิชาการและการศึกษาโดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนในการศึกษาและวิจัยร่วมด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในด้านความมั่นคงไทยฟิลิปปินส์ยินดีกันที่จะร่วมมือสร้างความใกล้ชิดกันระหว่างกองทัพให้มากยิ่งขึ้นนะครับจากเดิมที่มีดีอยู่แล้วโดยมีความกังวลมีความท้าทายร่วมกันในการแก้ไขปัญหาเรื่องการก่อการร้ายอาชญากรรมข้ามชาติในทุกรูปแบบโดยจะร่วมมือกันทั้งในกรอบทวิภาคีอาเซียนและองค์การตำรวจอาชญากรรมระหว่างประเทศนะครับอินเตอร์โพลสำหรับความร่วมมือในระดับภูมิภาคผมและท่านประธานดีก็ได้แลกเปลี่ยนความเห็นเกี่ยวกับอาเซียนและการพัฒนาในภูมิภาคไทยชื่นชมในการปฏิบัติหน้าที่ประธานอาเซียนของฟิลิปปินส์ในปี2560นี้นะครับก็เน้นให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางการพัฒนาไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังพร้อมให้การหนุนความร่วมมือในกรอบอาเซียนทุกๆด้านสำหรับประเด็นสถานการณ์ความหวั่นไหวในทะเลจีนใต้ก็เห็นชอบว่าการรักษาเสถียรภาพฐานที่ภาพและความมั่นคงเป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับทุกฝ่ายพึงให้ความร่วมมือในการคลี่คลายปัญหาด้วยการระงับข้อพิพาทโดยสันติวิธีตามหลักกฎหมายต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันซึ่งก็มีความก้าวหน้าภายใต้การนำของท่านประธานาธิบดีดูเต้นะครับในเรื่องประเด็นนี้นอกจากนั้นผมท่านประธานาธิบดีได้สั่งการทุกฝ่ายได้เร่งรัดหาข้อสรุปในการดำเนินการทางข้อตกลงที่ยังค้างกันอยู่หลายอันด้วยกันเช่นที่เช่นการศึกษาเรื่องการบริการเดินอากาศอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอีก3 MOU ที่ยังต้องดำเนินการต่อนะครับวันนี้มีอยู่3เหลืออีก3นะครับก็จะเริ่มการให้เร็วขึ้นตลอดจนการแสวงหากิจกรรมข้อมูลใหม่ๆให้มากขึ้นตามศักยภาพที่ต่างประเทศมีอยู่อาทิเช่นนวัตกรรมการจัดตั้งธุรกิจการขยายกิจการหรือการดูแลวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับสุดท้ายนี้ในโอกาสที่ไทยและฟิลิปปินส์กำลังก้าวสู่ทศวรรษที่7ของความสัมพันธ์ต่อกันผมและท่านประธานดีก็ได้ยืนยันเจตนารมณ์ที่จะร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อจะพัฒนาความเป็นหุ้นส่วนความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นทั้งนี้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของทั้งสองประเทศและของประชาชนทั้งสองประเทศตลอดจนของอาเซียนและภูมิภาคโดยรวมครับขอบคุณครับ Your Excellency, Prime Minister of Prayuth, senior officials of the Royal Thai Government, members of the press corps, ladies and gentlemen, good evening. I am glad to make this official visit to finally meet the Prime Minister in Bangkok. I thank Prime Minister Prayuth for his gracious invitation, as well as for the excellent arrangements extended me and my delegation. The Thai hospitality has been exceptional, and I am humbled by the grateful for the reception of the Thai government.
Today is a new chapter in the shared history between our nations and peoples. We affirm a long-standing friendship, renewed common commitment to bring our countries and peoples closer in greater cooperation. I recognize and pay respect to the many contributions of the late Venerable Adaine, for the strong Thailand-Philippine ties. I likewise express my warm wishes to the reign of His Majesty King Maha, and we vow our utmost effort to cooperate with His Royalty, the King. With formal diplomatic relations for 67 years, we have proven record of collaboration. We can and should rightfully strive to achieve more. As countries facing similar challenges and as brothers in ASEAN, we have a joint stake in keeping our relations always vibrant, always strong, and always geared towards upholding the greater and collective interest of our countries and our region. I am glad that our discussions today were productive and fruitful. The discussions point to a keen interest in moving forward to a future of greater peace, progress, and prosperity. Among other issues, we resolve to use our consultative mechanisms to the fullest. This will ensure that issues of common concerns are addressed and that we continue to build on the commitments that we have made. We underscore the importance of sustaining the growth and development we have so far achieved. In this regard, we stress the need to address traditional and emerging threats to our collective security and stability. These include transnational crimes such as terrorism and violent extremism, piracy at the sea, as well as the trafficking of persons and illicit drugs. We vow to do more, our utmost, to strengthen cooperation in bilateral, regional, and international levels to effectively address the scourges and menace to our societies. We stressed the importance of our defense cooperation to achieve these goals and look forward to the inaugural Joint Committee on Military Cooperation this year. Both sides emphasized the need to sustain the economic advancements we have thus far achieved. We agreed on the need to expand and intensify two-way trade and investments, taking full advantage of the complementaries and synergies of our interests. Economic reforms are always instituted in the Philippines, with our emphasis on combating corruption, eradicating criminality, and dismantling the illegal drug trade apparatus. We are hopeful of more investments coming from Thailand. The Philippines and Thailand have vibrant economic relations with a trade value of over 9 billion in 2016. We have yet to reach the limits of our potentials. Both sides also recognize the importance of cooperation in agriculture. There have been significant advancements in this area. We look to greater cooperation exchange of best practices in irrigation, artificial rain, livestock and fisheries, and application of technology for soil and water conservation. Our agricultural sector should rightly be sectors of national growth. We also recognize the importance of tourism for national and regional developments, as well as strengthening people-to-people relations. The Philippines look forward to activities such as promotion of joint tourism destinations to harness this key sector of growth. Developing human resources is a vital concern for both. I am pleased that the contributions of Filipino teachers in Thailand were recognized. We need to harness the potentials at institutional levels and task relevant agencies
to discuss ways of building and strengthening educational institution network. This will enhance education cooperation. Certainly, we need to ramp up technical and capacity building programs to fully realize the potentials of our young population. With science and technology a key area for development, both sides agree to promote exchanges and interactions between relevant institutions to enhance capabilities. Finally, we sought and received Thailand's support for the Philippines ASEAN chairmanship and its efforts to make the association more people-oriented and people-centered. We both recognize the need to strengthen ASEAN centrality in the emerging regional architecture. We both also stress the need to maintain peace and stability in the region, including the South China Sea. We recognize, too, that respect for freedom of navigation and overflight in the South China Sea is in the interest of all countries within and outside the region. In this regard, both sides emphasize the need for the full and effective implementation of the Declaration of Conduct of Parties in the South China Sea and express determination to complete the framework of the Code of Conduct in 2017. Excellency, ladies and gentlemen, I complete my tour of ASEAN in Bangkok, where the ASEAN Declaration was signed 50 years ago. I take this opportunity to recognize Thailand's continuing key role for the growth and stability of our association. We can rightfully be described as partners for positive change. As the Philippines takes the task of steering ASEAN during this historic year, I am grateful for Thailand's support as we seek to engage our region and our world to achieve the peace, progress, and prosperity for all desire of our people. Thank you.